sa kece, dua na bogi tou vakusi. Wa, 12 na kaloko tou na motoka, na dei peni mali levu. Peni tagane, vata kei na vakasama. Sa mai kaciva na Kalou na bula ena bogi. Na sulu na keitou sulu na kasa e vakacalakataki tale e dua tale na bula tale tale. Au vakasamataka macala noqu tagane. Lawati beka e vakaluveni vata kei na noqu vakasama. Dina mani qai vinaka tale eso na ka vua. Era leqa tale e vitu tale na gone. Ni sega ni vinaka e dina na vakacalakataki. Vata na noqu vakasama keirau sa mani veitalanoa saka tiko na siga ya, au kila ni keirau sa veitalanoa vinaka. Tagane, na vuvale sa vosoti iko. Ke bera sa ni yaco mai na gauna turaga na Tiwai, na vuvale sa vosoti iko. Sa kauta na makubudatou, na luvedatou, dua na gone vuvale na Kalou. Sa kauta na vanua eda na muria kece yani. Tamata kece. Sa da itavi tu na nomuni bula me da veivosoti tiko. Noqu tagane. Na vuvale Matanikutu na Tuisaka. Na vo ni veika o na gadreva me na yaco mai muri keitou na dau Tuisaka sa tu oti vei keitou. Me na veivuke vei iko na veisiga ni mataka, na siga ni vinakati. Me na vakacalakataki vakalevulevu na bula. Me vaka ratou tiko na veitinani. Se tiko beka na luvemu, sega ni soti ni taura vakavinaka. Ke bula tiko o tata, o nana, keitou na sega ni vinakata me yaco vei iratou. Leqa na tagi mai muri. Eda sa bula na gauna ni bula vaKarisito. Eda veivosoti tiko na siga nidai, sa na veitagi tiko.